amanyabikufa mu ihanga ryawe aharigana katonzi Radio West gamba mpure sa program abantu bona berarikirire ahabwa systemensia ya biometric machines yebari kuza kukozesa yo kuza kutera karura aje nshongejo bari ababaro staffing abambija ba mafia bakacebera bakatamba ko box nico cyaciruho ato muntu bakwa akaruruka bakuwatera nuko bari no babaraka muri konka kati mwe ninyenda kushaba baturikizi abine entekateka yo kuyiba karuru mugahwe mwe tumuna akore mugenda gura wundi muronda karuru mukonvisinga abantu mubarebo kumara aba campaign okumara akore sorre mu rurungi rwo kubashenda kubahereza karuru abo pacitargecho akarura kakarukuza make 215 akarura ko tukarukuza kwibwa umutebekano sa program itwe abaye naremu nyoro kutambara na muzeyi wokizinisa His Excellency General Kaguta Museveni na Right Honorable Speaker ntukitambara abo kuba nyincha kare umukasheshe tuzakuba tugenda municipality twargaye tuzero baga division izo berindi tuzenasana tuzeka wempe division tuzemakindie tuzena kawa division so ito turiyo mutambara kuronda kaburu so ebe binde byo kuza kujyo tumanya bakiba manya mutazayo mutajera mutakoreka message yanje yindi kwenda kuhereza ni president abenaha imwe minyeto ni important babihangu ngukora atera karuru ngo hati iwaheza kutera karuru kawe ngo rero ngo yekarakasi ngo za street icyo kintu kigwire nabeshengereza watera karuru urindirize eberarigemo mu karuru baragambira aba electoral commission obene byo wagenda nabyo kokanye ukunda kureba ningango ba member ba parliament abingi to me Dickson yes. To me abamanyango bobesigere baro staffing no baronda ba mafia bari abo kwemera kubakebera ruburu bakija bakarwanira bakakozinga confusion ejo president wakitinsa cyangere agizire ngo umuntu akaruru kamwe babene ko batera kandi babene ko babara mwe ninyenda kushaba abaturikizi okugira ngo emukaza ko byo mukaza ryazire nebiyakoze rayinenda ubutabe tuyo mu campaign hato bucigo mu campaign akicare bwiro ubwasigara isandemwe nisande nobwire bwinji munonga Dickson bwo kwindura kintu umuntu nabasa kuruzinga fraga umuntu nabasa kuruzinga position umuryeje sande mu yasigarayo ngakurigero kora packaging ibona ba agent bawe nyenda kushaba ngukora rone ba agent baba yayi waronda ba agent ubundi bakakufera bakakurya ho sente zawe bakabura kuzisya hagura ubundi bakabura gukora umurimo w'abatuma nibija kutomeza usigare no mangwa karuro kine kumba karuro tagizire ki otakine mwe nyenda kubashabe kingo yakubeshengereza itwa ba NRM itwa bakwagira ukiri nsajja president Museveni ito nshaba okugira ngo habe hakaruru ko busingi abo kuba Dickson Ugandege ne tucara twena nyo Ugandege nenkera hamwe na himbe ni intamburo ko yona ndebe nguto zikoze ndeba hatari yo mutambara hatari yo mutoka hatuma nimbuzi abwo nco ruguto rwito rwo mu kitindo hariya no mu kityaza rugaga ntanta muki kashumba ho naho amwe na kikagate kafunjo abwo nco rutakorwa so ni intekateka ngo buntu kutora rwo mugaruraka ejo shimye kuba niyo yaba main agenda yito cyamizi tukakirwanira kisingiro twakitunga no Dickson kankwire urutaro tukarheza abantu bitu bamba kutunga mizi hato rutaro tushimye korekera mu time of office age niyo kora ngo abantu banje babukanga abantu banje bacikagate kabuyanda batunga nunje nguto nunje yakorasi derebe binde byasigarana biza kwereta president yatuhire district hospital okuzarwe kubo hari batuye industry park irwaho baza kutera factories zikurengo muri 20 nchinchi manyisa ngwito ahiturukuza haroho nyenda kubagambira abaturikizi ora mutasutambi ikono namwe nyenda kubasima kenso so Dickson abantu kababona bwide manyo bwo korana intambara na president okarana intambara na Right Honorable Speaker minyetorori hanga ryona no kugira ngo abantu bitu bakandabya mwana opposite hato kundabya mwana opposite champera zamani kuronda karuru aka president kandi bakimanye ngo timfitambara konka ndiyo nimbashakira abo kuba ndiyo nimbanywanirara okugira ngo twarwo mukaruraka tukama tukaje kitwahinduraho cyango nimbashaba isingiro businge emerembe emutebekana mutera karuru kanyi kenshonga akaruruko kwerwana utino burure mutwara 23 mwe nisha burure bwe mutwara 23 bwona wekitinisa president Museveni tumuhe bwona ahasigara ebitora bene tuza kubanji itwe nkabebembeze banyu tugire ngo bururu bwa ubona mukamwitu tukabukwereza mwe nahasigara tuhereze biturukwenda nagamba byinji byabijire rukundo nkireza nkusime Dickson akenso so na Vision Group abogumana mututayisa itwe nkabantu kandi mukaguma muteka hitafari akutombeka akakuma kumutakutombeka twakubentu zahaye rimwe abakuriye sente z'aba NRM abakuriye sente za structures mwegende sereze gwasana gubizira ngahuriro ko mu ndoko ngo shayo nane bakubabuza kabunda birte mwene mureka kurye sente z'abantu sente muzibahereze ngo kuziri amanyabikufa mu ihanga ryawe aharigana katonzi Radio West gamba mpure.